Apache derslerine devam ediyoruz. 138. ders video olarak yayınlayacağız. Kelimemiz aлагара. Aлагара başlamak demek. Сара салагоит. Ben başlıyorum. Уара уалагоит. Sen başlıyorsun. Бара балагоит. Sen başlıyorsun. Иара далагоит. O başlıyor. Лара далагоит. O başlıyor. Иара алагоит. O başlıyor. Ҳара ҳалагоит. Biz başlıyoruz. Шәара шәалагоит. Siz başlıyorsunuz. Дара алагоит. Onlar başlıyorlar. Сара салагоит. Уара уалагоит. Бара балагоит. Иара далагоит. Лара далагоит. Иара алагоит. Ҳара ҳалагоит. Шәара шәалагоит. Дара алагоит.